Genesis, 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 Genesis. Salvete omnes, salvi sitis, aut salvae sitis, sodales. Quid hodie meo in libello est? Sunt multae fabulae, absque dubio, sed hodie volo fabulam de proelio de Gallis temporibus antiquissimis in Imperio Romano, forsitan in initio imperii aut ante Imperium Romanum, ut vere dicam. Ergo, quidni incipiamus. Clade nuntiata, id est, proelium nuntiatum esse. Clade nuntiata. Alii per agros fugerunt, alii urbes vicinas petierunt, Romani. Iuventus militaris senatusque rubor cum uxoribus liberisque in arcem ascenderunt, ut se ibi omni modo defenderent. Seniores quidam, domos regressi, obstinato ad mortem animo hostium adventum expectabant. Id est, seniores non timuerunt mortem, et voluerunt expectare mortem domi. Nescio. Postero die Galli, quam in urbem patente collina porta pervenissent, oculos circumferentes neminem videre poterant. Id est, Galli non potuerunt videre Romanos. Ubi sunt Romani? Ubi sunt Romani? Vale. Deinde, solitudine exterriti, in forum ipsum procedunt, ubi inveniunt in domorum vestibulis sedentes viros, qui maiestate orisque gravitate simillimi deorum simulacris videntur. Unus ex his, nomine Papirius, Gallum barbam suam permulcentem baculo eburneo incutit. Deinde illum in sede statim trucidant Galli, neque cuiquam cetarorum parcunt. Tecta ubique deripiuntur, dereptisque ignes iniciuntur. Id est, Roma ignibus iam consumpta est in fine fabulae. Bene, sat est, sunt duae partes haec, ignosco, huius fabulae, sed forsitan sat est nunc. Ergo, quidni mihi bella dicendum sit, ergo, valete omnes.